Ngā mihi nui kia koutou katoa e mātakitaki ana I taku YouTube channel. No mai, haere mai. Ko Wawisha Joyce, te o ki pongaria tōku ingoa, ki te taha tōku māma. Ko tā hirirangi te waka, ko wharemaru te tangata, ko te horaha te maunga, ko rangaunu te moana, ko waiparera te awa, ko wharemaru te marae, ko ngai tākatoa te iwi. Ki te taha o tōku pāpā, ko te reina te maunga, ngā takatoa, ko ngā tukimata whaurua te waka, ko hoki a ngā hakapau karakia, te moana, ko hakarapa te awa, ko ngā timanua me waipuna o kumarae, ko te raroa, me ngā puhi nui tonu e, ngā iwi. I think this is going to be my backdrop now because this is like pretty awesome, don't you guys think? Yeah, in my lounge, just chilling with awesome lighting from left to front. Right, that's right. Right, front to middle to center, iwan nui, tā mātou taha Maui, you know what I mean? Yeah. If you don't know how you ended up on this video and you want to like gap it, go away. So the back button is that side or that side, top right, top left, whatever device you're using. Yep, hariatsu ka kite, bye. Yeah, we don't really need people like that who don't give a shit, so yeah. If you think recording from your phone camera isn't pro enough, let it out. If you're a racist motherfudger and you don't like anything to do with Māori, let it out. If you think this lighting is too much, let it out. If you think I play with my hair too much, let it out. I ngā rā o te pai, he pai. I ngā rā o te kino, he kino. In the day of prosperity, be agreeable. In the day of evil, be evil.